Oke, selamat malam, kita mau unboxing lagi, nggak tahu ini unboxing apa aja nih? Ini adalah klaim merek Irwin. Seperti ini kan merek Bestos. Seperti ini ya guys ya, kita bandingkan nanti guys. Oh iya, ini masih unboxing saya. Ini masih segel ya guys ya. Well, ini Kita coba. harganya ya 2 kali lipatnya yang ini ya. Yang itu harga berapa mas? Ini 150.000. Kalau ini mungkin 50.000, mungkin 3 kali lipatnya. Oke. Tapi katanya kekuatannya super sekali, dan yang saya Apa lo sebentar? yang terpenting adalah keawetannya. No ice. Tapi cara bukanya gimana ini guys? Ya pokoknya dibuka-buka sih lah. Masih segel loh guys ya. Ini harga 150 itu Jangan di sini jatuh loh nak, ya Allah. paling murah ya. Padahal yang di toko lain itu sudah harganya sudah 200.000 ke atas. Iya bawaan sana HP-nya, sana. Oke. Iya nggak apa-apa dikit Mimo. Iya nggak apa-apa. Oke, seperti ini. Agak sulit ya guys ya, tapi nggak apa-apa, tolong bersabar untuk menunggu. Oke, ini dia unitnya. Wow, langsung terasa guys beratnya. Ini saya beli di Medan ya, saya di Jawa Timur, ini belinya di Medan karena saya melihat ini sangat murah ya, daripada toko lain itu bisa sampai harga 200.000-an. Ini cuma 150 dan stoknya langsung habis karena cuma sedia 2 ini, langsung saya beli semua. Wow, Ternyata gede banget. Seperti inilah kameranya main. perbandingannya dengan Ini ya merek guys ya. Bestos ya. Ini ya guys ya. Ini bisa sampai 136 kg ya kekuatannya. Ini maksudnya 150 itu satu apa dua mas? Satu. Iya, Satu 150 150 ternyata guys. Berarti dua ini ya 300-an. Karena ini- Free ongkir guys? Lali. Dapat free ongkir sih, tapi nggak semua karena kan dari Medan. Oh iya. Kalau beli ini sekarang mungkin 200.000-an ya. Ini kenapa saya beli yang Irwin, karena buat ngeklaim table saw, karena saya nggak punya table saw yang ada klaimnya. Iya. Sementara pakai ini. Oke, langsung saja kita buka, kita unboxing. Sudah di unboxing. Buka segel mas. Buka segel. Piye nganggo deh mas? Saya nggak ngerti ini. Push. Iya oke. Ini apa guys? Harusnya kan ini kan? Mungkin pencet sini kan? Oh iya benar. Maklum. Belum pernah pakai merek mahal. Pakainya podo ya mas ya? Cara pakainya sama yang itu? Sama, kalau ini kan rilisnya pakai tombol ini. Oke. Oh. Seperti ini ya. Nah, Gitu. mari kita tes ya. Yang ini buat ngeklaim ini, coba. Bisa. Tak cekelane mas. Nah, gitu dong. Nek makane tak cekelane. Gitu ya. Kuat sih. Kuat cuma ya. agak berat. Coba kalau pakai ini. Coba ya guys ya di anu nemo. Sebenarnya ini terlalu lemah sih kalau cuma buat ngetes ini. Ini buat Tes bisa dipakai buat enggak lo jepit. ya mas itu ya? buat jepit pipa. Langsung ya guys ya. Kenceng ya luweh. Kayak Mana ya nggak ada- guys ya? Kayak nggak ada beban. Yes, kayak enggak ada beban hidup. Harusnya kalau ada pipa besi pun berani sih Irwin ini. Irwin Quick. Irwin ya. Yang ini mas satunya mas coba mas. Sama, ini tipenya sama yang 12. Ini yang saya beli yang 12 inci ya. Sebetulnya saya cari yang 16 inci tapi nggak ada. Ya 12 saja cukup sih, buat apa gede-gedean. Nanti kalau yang gede beli lagi yang 18 inci yang merek murah saja. Kalau yang 12 pakai yang merek ini. Jadi ini bisa jadi tembak-tembakan. Oke, pokoknya bisa dipakai ya mas ya. Iki piye iki? Iki bisa dienggo apa iki sing iki? Oh iya, ini tes. Oke. Bisa ya? Kuat ya, nyantol. Agak seret Gak seret ya. ini karena kertasnya mungkin. Oke. Yang penting berfungsi ya guys ya. Coba sedikit jari saya. Aduh, cepet goblok. Mohon maaf ya kebodohan sendiri-sendiri jangan diikuti di rumah ya. Oke. Matur suwun.